السلام عليكم. اليوم غنحاول نشرح لكم لي ان كور ديال droit دو travail اللي كيقراوه في ماستر بالنسبة للمانجمنت دي ريسورس هيومان ولا كاين اللي كيقراه في الليسانس. هو كور لي زيليمون اللي فيه بالنسبة لي اي واحد كيعتبر راسو سالاريي خصو يعرف هاد الحوايج اللي كاينين في هاد لو كور هذا باسكو كيهمو اي واحد خدام. دونك هاد لو كور اللي هي لو كونطرا دو travail. بالنسبة لا ديفينيسيون ديال لو كونطرا دو travail، c'est le contrat de travail est la convention par laquelle un travailleur s'engage à prêter ses services personnels à un employeur sous la subordination juridique de celui-ci, en contrepartie d'une rémunération اللي هو le salaire. شنو هما الحوايج اللي مهمين في هاد trois éléments très importants في هاد la définition. أول حاجة اللي هو le travail. Le travail c'est le service fourni par le le salarié. Donc l'employeur il a un besoin d'un service, le travailleur, c'est lui qui va offrir le service, l'employeur. Donc, le travail, les voit parmi les éléments clés fait le contrat. Après, le travail, il يكون personnel et volontaire, c'est-à-dire بأن personnel ما يمكنش شي واحد يدير معاك un contrat de travail من بعد ما تساليو هذا الكونترا تبقى تصيفط شي واحد بلاصتك هو اللي يدير هذه الخدمه. Donc c'est un travail اللي هو personnel et volontaire. الحاجة الثانية la subordination, c'est-à-dire بأن c'est l'employeur qui est dans des ordres ولا هو اللي كيفيكسي معاك شنو هما الحوايج à respecter في le travail ديالك في l'entreprise ديالو. Donc le lien de subordination est très important pour justifier واش كاين un lien ما بين ولا واش كاين un contrat ما بين un salarié ou l'employeur. Donc c'est le lien de subordination très important. راه même شي واحد الا كان خدام عند شي واحد وما داروش كونطرا il suffit انه يجوستيفي بان كاين ان لين دو سوبورديناسيون بيناتهم، هذه في حد ذاتها راها ان كونطرا دو ترافاي. Les types de contrat. Le contrat de travail se fait entre l'employeur et l'employé pour une durée déterminée ou indéterminée. هذه c'est clair. بالنسبة للكونطرا دو ترافاي يمكن لها تكون déterminée ولا indéterminée. Ou bien pour accomplir un travail précis. يمكن لي مثلا نكون انا درت مع واحد خينا واحد الكونطرا غير باش مع واحد الامبلويور غير باش ندير واحد لو سيرفيس بوندون واحد البيريود دوني ونمشي في حالي. Le contrat conclu pour une durée maximum d'une année devient un contrat à durée indéterminée lorsqu'il est maintenu au-delà de sa durée. C'est-à-dire بأن إلا درتي مع شي واحد شي كونطرا فيها une année، من بعد هاد الكونطرا اللي هي اون اني قال لك غادي نزيد معاك واحد الكونطرا واحده اخرى فيها عاوتاني غير اون اني. il suffit de justifier بانك خدمتي عام ونهار اوتوماتيكمون داك الكونطرا ما كتبقاش ديتيرميني كتولي انديتيرمين. دونك شنو هما لي تيب دو كونطرا اللي كاينين؟ كاينه كونطرا ا دوري ديتيرميني، هذه الاولى. هاد الكونطرا هذه لومبلويور ما يمكنلوش يديرها حتى يتوفروا عنده واحد ثلاثه ديال لي كونديسيون. لا بروميير كونديسيون procéder au remplacement d'un travailleur, c'est-à-dire l'employeur واحد لو سالاري عنده واحد لابسونس اللي هي طويله ما يمكنلهاش داك لو بوست ديالو ما كاينش اللي غيغومبلاسيه. هنا يمكن له يدير واحد contrat déterminé avec un recruter واحد le salarié avec un contrat à durée déterminée. مثلا الا كان شي واحد عنده شي اون فام خدامه عنده وحملات وقربات لا دات ديال الولاده ديالها وحطات الكونجي دو ماتيرنيتي ديالها، دونك وغتغيب عليه واحد 3 موا ولا 4 موا سا ديبون. هنا يمكن له يدير واحد كونطرا ا دوغي ديتيرميني افيك ان اوتر سالاري. Deuxième condition, faire face à un surcroît temporaire d'activité. كاينين des entreprises ولا des sociétés اللي واحد البيريود دوني l'activité كتزاد، دونك وداك لو نومبر دو سالاري اللي عندهم ما كافيينش، دونك كيضطروا يزيدوا واحد لي سالاري غير في داك البيريود اللي كاينه لاكتيفيتي طالعه. الا خدينا مثلا لي زوتيل في الصيف لاكتيفيتي ديالهم كتزاد، يمكن لهم مثلا في داك البيريود ديال الصيف يزيدوا دي سالاري ا avec un contrat à durée déterminée. Troisième condition هي effectuer un travail saisonnier. بعد المره
كاينين دي زاكتيفيتي اللي كيكون الخدمه كتكون غير في واحد لا بيريود، بحال الفلاحه مثلا، واحد البيريود اللي دوني هي اللي فين كتكون الخدمه بزاف. باردون. دونك هنا كيمكن لهم يديروا ان كونترا ا دوري ديتيرميني، سو كي في لو كونترا لما كانش لومبلويور عنده هاد 3 كونديسيون، دونك داك الكونترا اللي كيدير مع لو سالاري راه ديجا ان كونترا ا دوري انديتيرميني. فوالا هي الدوزيام تيب دو كونترا اللي نهضروا عليها، كونترا ا دوري انديتيرميني. En règle générale, l'engagement du travailleur s'effectue par un contrat à durée indéterminée. C'est la règle générale. Les exceptions اللي كاينين هما هادو اللي هضرنا عليهم دابا. سكي في لومبلويور الا ما كانوش عنده هاد 3 كونديسيون راه ما يمكنلوش يدير ان كونترا ا دوري ديتيرميني مع لو سالاري. كاينه كونترا انتريمير، هي لو كونترا اللي كيديروها كاين دي سوسيتي دانتيريم اللي بعض المرات واحد لونتربريز كتبغي بلاص ما دير كونترا افيك ان salarié directement, il passe par des sociétés intérimaires. شنو كيديروا هما ما كيركروتيوش، كيعيطوا لداك لا سوسيتي تيقول لها عطينا واحد لو سالاري من عندك، بغيناه على ود هاد لو بوست هذا في واحد لا دوري دوني، صافي وكيديروا واحد الكونترا بثلاثه بيهم. مي كي فيرس لو سالير لو سالاري سي لا سوسيتي انترميديير. وراه هضرت عليها هاد الكونترا دي، راني هضر عليها في واحد لا فيديو قبل من هذا، الا بغيتو تمشيو طلعوا عليه. هنا واحد la note très importante هو أن les entreprises nouvellement installées sont exceptionnellement admises à conclure des contrats à durée déterminée pour la durée d'une année renouvelable une seule fois. يعني هما اللي عندهم الحق من بعد ما تسالي une année avec un contrat à durée déterminée يمكن لهم يزيدوا une autre année، يعني 24 mois au total. Les entreprises nouvellement installées. نمشيو les règles à respecter dans un contrat de travail. Le travailleur nouvellement engagé accomplit d'abord une période d'essai destinée à tester ses attitudes à l'emploi demandé. Lorsqu'il est confirmé dans son emploi, il poursuit l'exécution de ses obligations professionnelles et exerce les droits qui lui sont reconnus par la loi, sauf dans les circonstances de suspension ou de modification des termes de son engagement. بداو بهاد les règles اللي هما la période d'essai. La période d'essai permet à chaque partie de rompre le contrat de travail sans préavis ni indemnité. Ce qui fait que la période d'essai, يمكن soit le salarié rompre le contrat ou l'employeur. L'employeur ما عجبتيش يمكن له يحبس معاك الكونترا، ولا انت الا ما عجباتكش الخدمه تقدر تحبس الكونترا. Il peut être renouvelé une seule fois. دونك مره واحده اللي يمكن لها تعاود هاد البيريود ديسي. بالنسبه لا ديوري ديالها، sa durée est fixée par le code de travail à 3 mois pour les cadres. يعني les cadres عندهم 3 mois ويمكن لها تغنوفلا une seule fois. يعني بالنسبة لان cadre يمكن له البيريود ديساي ديالو توصل حتى ل 6 mois. بالنسبة 1 mois et demi pour les employés. يعني عاوتاني les employés 1 mois et demi renouvelable une seule fois. Et 15 jours pour les ouvriers تا هما renouvelable une seule fois. Ce qui fait يمكن l'employeur يدير 15 jours ويولي يعاودها مرة أخرى. هذه هي البيريود ديساي اللي يمكن له يدير معاك. En ce qui concerne les contrats à durée déterminée, la période d'essai ne peut dépasser une journée au titre de chaque semaine de travail, dans la limite de 2 semaines lorsqu'il s'agit de contrats d'une durée inférieure à 6 mois. Ce qui fait كل سيمانة كتعطيك نهار ديال période d'essai، ولكن في une limite de 2 semaines. يعني ما يمكنلكش تفوت 2 semaines ديال البيريود ديساي بالنسبه للكونترا ا ديتيرميني dans le cas فاش كتكون le contrat inférieur à 6 mois. Un mois lorsqu'il s'agit de contrats d'une durée supérieure à 6 mois. Ou فتي 6 mois, donc هنا كتعطى لك 1 mois. Toutefois, après une semaine de travail, la rupture de la période d'essai non motivée par faute grave du salarié est subordonnée au préavis suivant. يعني الا فتي اون سيمين هنا ما يمكنلكش دير ترومب لو كونترا من ديتك لراسك. 2 jours s'il est payé à la journée, à la semaine ou à la quinzaine. Et 8 jours s'il est payé au mois. يعني عندك حق في البريافي ديال 2 jours s'il est payé à la journée, à la semaine ou à la quinzaine, et 8 jours s'il est payé
نمشيو les obligations des parties au contrat de travail. يعني كل واحد شنو هما les obligations اللي عليه. Les parties contractantes, l'employeur et le salarié, ont l'obligation de se respecter mutuellement. يعني il faut un respect mutuel entre les deux et d'accomplir loyalement leurs engagements. يعني le salarié خصو يدير le service ديالو comme il faut, ou en plus de ça l'employeur حتى هو خصو يخلصو يعطيه الحقوق ديالو. Le contrat de travail soumet le salarié à l'autorité de l'employeur ou de son représentant, selon les termes de l'article 21. Le travailleur est responsable de suivre les instructions selon l'article 20, incluant la surveillance et la restitution des biens confiés, répondant de tout dommage ou perte causée par sa négligence. السالاري اللي يمشي يبدا مثلا يهرس شي بيرو ولا شي حاجه ولا شي بيسي خسرو ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هنا لارتيكل 20 كيعطي واحد الحقوق عليك انك خصك تحافظ عليهم. L'employeur a l'obligation de garantir le respect de la dignité des travailleurs, de maintenir les règles de moralité et de bonne conduite sur le lieu de travail et de mettre en place la formation professionnelle du personnel conformément aux réglementations en vigueur. L'article 23. Le contrat de travail doit comprendre les informations suivantes. La raison sociale complète de l'employeur, y compris la forme juridique. Le nom et prénom du mandataire autorisé à signer et à engager la société. Les coordonnées complètes du salarié, y compris les références de sa carte d'identité et son adresse. Enfin, le contrat doit spécifier le salaire, l'horaire de travail et la répartition hebdomadaire avec une limite de 44 heures conformément à la législation en vigueur. Lors du recrutement, l'employeur est tenu de délivrer à chaque travailleur une carte de travail qui le renseigne sur sa situation et de communiquer aux salariés par écrit les dispositions relatives au domaine ci-après. Donc, خاصو يعطيه la convention collective de travail ولا شنو هو le contenu اللي كاين فيها. La préservation de la santé et de la sécurité et la prévention des risques liés aux machines. يعني l'employeur خاصو يهتم بالعنايه الصحيه ديال لي سالاري ولا سيكوريتي ديال لي سالاري ديالو. L'organisme d'assurance les assurant contre les accidents de travail et les maladies professionnelles. دونك خاصو يعرف شكون هو l'organisme d'assurance اللي هو engagé معاها وخصو assurer les employés ديالو contre les accidents de travail et les maladies professionnelles. Le numéro d'immatriculation à la CNSS. Les dates, heures et lieux de paie. Le règlement intérieur est obligatoire pour les entreprises اللي فيهم كثر من 10 ديال les salariés. Le congé annuel, les horaires de travail, le repos hebdomadaire. Nota très importante. L'employeur est tenu de rédiger un règlement intérieur qu'il doit se mettre pour avis ou représentant des travailleurs avant de solliciter son approbation auprès du ministère du Travail. Les entreprises de moins de 10 salariés qui n'ont pas établi leur propre règlement intérieur sont soumises à l'application d'un règlement type. La modification unilatérale du contrat par l'employeur, شنو كيقول فيها القانون. Conformément au droit du travail, les modifications du contrat de travail ne peuvent se faire que de manière consensuelle. يعني نتفقوا بجوج بينا على ديك les modifications ou par décision juridique. Ainsi, le salarié a le droit de refuser toute modification unilatérale imposée par son employeur. يجي مثلا l'employeur وينوض يبدا يدير des modifications ديال le contrat de travail من ديسو راسو c'est impossible. Tu as le droit de refuser de dire non. حالة وحدة وقتاش يمكن يداروا دي موديفيكاسيون فاش كيكونوا كاين واحد الرضا بالنسبة للطرفين. بالنسبة لا suspension du contrat de travail. L'article 32 du Code du travail énumère les situations de suspension présumée du contrat de travail, dont certains entraînent une indemnisation obligatoire du salarié. Les cas la suspension du contrat de travail de l'employeur, il est quand justifié automatiquement, l'employeur a droit à des indemnités.
شنو هما لي كا اللي يمكن تحبس الكونترا دو travail pendant la durée du service militaire obligatoire ce qui fait تكون خدام عند واحد l'entreprise وتجيك convocation pour aller faire le service militaire obligatoire هنا يمكن الكونترا تحبس حتى تسالي داك لو سيرفيس pendant l'absence du salarié pour maladie ou accident dû constaté par un médecin ce qui fait là جبتي شي certificat médical justifier l'absence ديالك حتى هنا ما يمكنش لو سالاري يجري عليك ولا جرى عليك هنا خصك indemnisation pendant la période qui précède et suit l'accouchement dans les conditions prévues par le code du travail la femme بالنسبة للبيريود de l'accouchement ديالها قانون كيعطيها حق باش تمشي دير لاكوشمون ديالها وعندها واحد البيريود ديال 3 موا ديال pendant les périodes d'absence du salarié prévues par le code de travail et pendant la période d'incapacité temporaire du salarié résultant d'un accident du travail. Supposons مثلا وقع لك un accident de travail au sein de l'entreprise وعطات واحد لا durée اللي هي طويله باش تجلس اوتوماتيكمون هنايا ما يمكنش السالاري l'employeur ينوض ويجري عليك. Ou pendant la durée de la grève ou une force majeure de la grève يعني مثلا راك عارف بان les salariés ont droit de la grève donc pendant la grève ما يمكنلوش يجي يقول لك علاش مشيتي دير لا grève دونك غنجري عليك حيت مشيتي دير لا grève donc c'est interdit. لو كا ديال فورس ماجور مثلا الا خدينا البيريود ديال كورونا كانت واحد لا فورس ماجور هو الناس كانوا دون لوبليغاسيون انهم خصهم يدخلوا لديورهم وما يخرجوش هاد الفورس ماجور جات من عند ليطا دونك هنا لو سالاري يمكن له يحبس لو كونطرا حتى تسالي داك لا فورس ماجور وعاد يولي ردك ديك الساعات. نتمنى نكون شرحت لكم مزيان هاد لابارتي هادي غير لابارتي الاولى مثلا غنزيد بارتي على لا سويت ديال لو كور ولا عجبتكم ليكسبليكاسيون عجبكم الشرح نتمنى ديروا جيمي ابوني الا ما كنتوش مابونين بارطاجيو مع صحابكم اي بون كوراج.